3 миллион тенкӗ вырӑнне 5. Усламҫӑсене хӑйсен ӗҫне аталантарма кивҫен паракансен малашне ытларах укҫа уйӑрма ирӗк пур. Патшалӑх Думин пайташӗсем федераци саккунне тӳрлетме йышӑннӑ. Пус ҫумне пус хушма ӑнтӑлакан усламҫӑсене сывлӑш ҫавӑрса яма паракан саккуна тахҫанах кӗтнӗ. Тӑкакланмасӑр тупӑш уҫлама май ҫук. Ҫавӑнпа та патшалӑх программипе ӗҫлекенсене тавӑрмалли укҫана пӗчӗкрех процентпа параҫҫӗ. Халь ун виҫи 7,5. Ҫапла Чӑваш Енри 160 усламҫӑ пуҫарнӑ ӗҫне малалла тӑсма пултарӗ. Ҫӗнӗлӗхе пуш уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче пурнӑҫа кӗртеҫҫӗ.